Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma, neɣ l'édition-agi spéciale, taxfifant kan, anda ad d-nawi ɣef yiwet n temsalt i d-innulfan diɣenni deg uxxam n la JSK, ɛla ḥsab iɣmisen i d-iffɣen n wass-agi-ni. Ɛla ḥsab iɣmisen n waddal n wass-agi-ni, n ttlata amenzu n décembre 2020, ad yili yella-d lxilaf iḍelli n letnin gar imyuraren ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel n la JSK akk d unemhal n waddal, neɣ directeur technique n la JSK, Kamal Ɛebdeslam, d Malik Muqbel, le manager général n terbaɛt-agi-ni. Ameɣmis n compétition am win Le Buteur, wwin-d ɣef wayakini, wwin-d ɣef temsalt-akini, anda i d-nnan belli yella-d lxilaf-akini. Ma tebɣam ad d-twanit les pages i d-wwin iɣmisen-akini, amezwaru, ad d-nini d compétition, akka d-tettwalim dakini, ɛla ḥsab akka t-id-wwin compétition, nnan-ak, ma dɣa d ṣṣeḥ, ma iṣeḥḥa wayakini, les joueurs ur bɣan ara ad hedren d Mass Ɛebdeslam, imi yerza ɣur-sen iḍelli ar l'entraînement. U ɛla ḥsab dima compétition, akka d-tettwalim dakini, ça a chauffé, teḥma ddeɛwa gar Ɛebdeslam akk d Muqbel akk d les joueurs, imi ur bɣan ara ad hedren d Ɛebdeslam, iɣaḍ-iten lḥal ɣef wawal i d-yewwi Ɛebdeslam di ṛṛadyu tis snat i tedwilt i txeddem ɣef waddal n ddabex uḍar, mkul ass n lǧemɛa. Yewwi-d awal dinna, u yewwi-d kra n wawal ɣef kra n yimyuraren, ur sen-iɛǧib ara wayakini, ɛla ḥsab, donc, akka d-wwin yiɣmisen-akini, ula d Le Buteur, akka d-tettwalim dakini, ula d Le Buteur yenna-d la même chose, yenna-d belli ur sen-yeɛǧib ara lḥal, imi i d-yewwi awal fell-asen di ṛṛadyu, lweqt ideg nutni ttrajun ma yella kra ad ten-id-iqabel udem ɣer wudem. Ɣef wayakini, donc, yella-d lxilaf-akini, neḍmeɛ kan tanemhalt n la JSK ad tɣiwel, ad tessens times-akini ur tettumɣur ara, u kul yiwen ad d-yuɣal ɣer lxedma-s, kul yiwen ad yuɣal ɣer leqdic-is. Di lweqt-akini, dɣa i d-yella lxilaf-akini, Buzidi, Yusef Buzidi, asleɣmay ajdid n la JSK i d-yewwḍen melmi kan, kra n wussan kan uqbel, netta yettheggi timlilit ara d-yilin deg unnar n Ḥmed Zabana di Wehran, gar la JSK akked l'UMCO. Atan, ad d-nini yeḥres, ad d-nini ibedd mliḥ ar les joueurs bac akkenni ad d-awin tineqqiḍin, tlata tneqqiḍin dihina di Wehran, u yenna-d tineqqiḍin-akini, elles sont importantes. Akka d-tettwalim ama d compétition, ama d Le Buteur, yenna-yasen ilaq les trois points du MCO sont impératifs, ilaq ad ten-id-tawi la JSK bac ad d-terr, psychiquement, ad d-terr iman-is, ad terbeḥ iman-is ar zdat. Voilà, ɣef wayakini i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ akkagi, srid akini, s lɛeclan, ad nuɣalet tameddit, ma tebɣam, di tedwilt-nneɣ Micro Ouvert ɣef 9 n yiḍ, ɣef 9 alamma neɛya, akken teẓram, nettawi-d tadwilt-akini mkul ass, ḥaca ma neɛya. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, a wen-iniɣ ar tufat. Alamma d 9, ɣef 9 ma yebɣa Rebbi ad d-nemlil. Tanemmirt.